To, pangcheng. Kadokave aphan tame ajo keme akardom de. Ilitum kachinghon nei, man pen kethenei akehai sir, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir. Alangli nelitum aphan ahirjume asap nekipidun pen nelitum la jui kepathu ason sitame nelitum piponlo, kengdongdang kedam pen chenglok, son suri kachivung lapen ason ason ladak kapathu biponlo. Lasi laso kapathu anong-e sitame asap o kapanong pon do, nelitum KKCA tirikam lapen ladak havar amei atum pen chingvaisi labangso kebi pon ta do. Lasi labangso ajai mek along nangkapacherap nangkachetongdunji aphan jui pathu mate sport anatthu akongchunbang Mongol Sing Rongpi akehai nangli dak hongjai akemei aphan choningri-iklo. Lapen adunthu ladak arong asar mate a-president Harsing Bey akehai sitame dak angsong akemei aphan choningri-iklo. Si prapjin pen, kedar depin pen, lapen adunthu Babu Sing Tokbi kongchunbang, alanglitum dak an kemei aphan choningri-iklo. Kadokave dak si kethe pen. Lapen non Christine Teron lun nanglun phitji lapen. La nelitum ketang non amatsi tangdei lata. Lasi ilitum lo mai lo. Lapen ladak Langmepi amang arong asar Harsing Bey mate maiphu alangli sitame kevangji aphan choningri-iklo. Lapen Sabura Terang alangli sitame dak kevangji aphan choningri-iklo. Nangkacherap nangkachetongdunji aphan si neli. Lasi neli ladak Langmepi ahavar along Karbi Kurusar Chingrum Amei koson pensi ladak nangkebisi piningve ilitum don suri mekar arat pen kachetong long ma, lake si manghu meme. Ilitum aphan men puthe kangtang arnam ajakong nekipi pen ajoksi hiki arduli atangka pen pangrumsi rong aje ilitum bilonglo. Komane si rong aje binoi pu pen ilitum aphan tangka nangkipidun pu avelo. Si laso lang labangso ke KKCA havar amei kebilong pop ke isi kopai keme neli alangphi aphan chohang pon itum, alangli joine pen pule pudamdet ta henone, alangli pen lun ki lun rap ajoisi alangli pen kachetong lapen alangli pen kachechini kachethek pen ajoine si pini ladak Langmepi havar amei along ta pini lapuson rong aje bilonglo. Lasi neli chohang pon itum Sami Rukmoni Terangpi alangliphan sitame dak angsong an kevang pen Karbi Serpoho pen man pen kechodeng ponji aphansi neli choningriji. Kadokave ta arnam ahirjume pen nelitum kenangsot apotsi kadokave ta iphong asi kethe pen arnam amen tara manang dei ho. Hem hem arnam. Oi puthe. Oi pithe. Oi sumthe. Oi suaithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hemphu arnam. Mukrang arnam. Pirasinja arnam. Emethang adhorom sining pirthe adang along kiri kesang duri aphan ke ilitum dhorom apharman pen ilitum chenam nangne. Ilitum ining aklong thiret pensi lun lang nangji, kan lang nangji, discipline pen thek nangji, lamte bang bang akhei ta Karbi akhei arong aje ta alir alon do binong pu ero po. Itum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang si pini amei along nangchetongdunji pulo sita alangli West Bengal alongsi do, neli atum ida phone ta CEM pi baideo mate neli tikpi aman lo, neli alangliphan phone chingkisi vang un-elo pulo sita alang adun lar along bison be atum aphan nangtoidunsi labangso rong aje nangpalang kadokave asai amo aphan ta alanglitum ahirjume nangpi tekanglo. Si choro lo, lapen kadokave alunsepo alunsepi atum dak pini ave nangkachetongdun ta, neli hiki arduli kipi pen ladak rong aje along kehang kali. Suri suri kipi pen kehang kali. Aron barim adhorom kachinghon lapen jirpo apok-et nangkachematha ajoksi alanglitum nangkachetongdun. Lasi ase kethe pen nelitum la lunsepo lunsepi atum apharman pen Richard apik tha don mali atum. Lapu-an Langmepi arat aphan nangkanghon pithek. Lapu-an nelitum Langmepi arat aphan nangkajinso pen la Sami Karit Beypi pen chenglok, Manin Kakropi pen chenglok, Jutika Kropi pen chenglok, lapen kadokave akehai Chingbai Tisso, Sonjib Ronghang aphan ta son nangtum hai pulo tangte lake apor che-en pik nangji. Seta nelitum along ke nini vet nangchetongdundet. Kali ma kalang dei? Lasi lun ta arju nang, non Sami Rumuni Terangpi nangli non setame kevang aphan si choningri iklo. Lapen akehai Mongol Sing Rongpi. Lapen